Hwnkhe tabuk se buksong teisa hai phai kaham no ani video kwtalo. Chwng tini kaisa gan khna lainai chini takhukni bukhugo, bini hari chwng puila sinimung na lainai bini tamo bumung, hwnkhe nini mung sadi kisa chini nainai rokno. JM Molsom. JM Molsom, hwnkhe chini takhuk bini bumung kha JM Molsom, hwnkhe nini para sadi bo jaga? Satrai Colony. Satrai Colony, bo jaga Jampuijala ni subdivision o Thelagung? Jampui. Jampui Satrai Colony. Acha, acha, hwnkhe nwng tamo khai tong sadi kisa, nini sinimung rwdi kaham khe. Ang to samung khainai jat, ang mungsa lekha bo rwngya, ako bo rwngya. Hwnkhe ba ang tangnai chanai jat. Ang bo kheto rok bo kwrwi hwnkhe, ha rok bo kwrwi hwnkhe ba hai tong buini aro hajar rok thangwi chalai kha. Hwnkhe nwng tini bo chwng kaisa gan khnai, gan rwchabwi khna rwnai, abo Molsom gan kaisa hai da. Hwnkhe nini gan rok tamo mane gan ni bumung tamo buphuru rwchabo gan rok norok kisa sai khna rwdi. Gan twma jat nwng khnana muchung ba? O chini samaj ni da, ma yang chini age Molsom huk tangma rok gan da. Hwnkhe tabuk tei buksong bo chwngno tini potre pot gan rwchabwi khna rwnai borokni Molsom rokni, hwnkhe hai chwng bini gan no khna lainai, enjoy khainai norok nai tongdi, hwnkhe bo tabukno gan rwchabnai. Hoi, hoi, hoi. Enonu aimulung aroi nung. Mun mun ka lulun po thoyoi ti. Knaunu nu aimulung aroi nung. Mun mun ka indong sagoi ti. Hoi, hoi, hoi. Atui tui ma khom. Knaunu sai ti nei ti. Hoi, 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 hoi. Aimulung aroi nung. Hoi, hoi, hoi. Lulun pa thoyoi ti. Sakhi pa per jau lo. Wachek te jong jau lo. Knaunu thoyoi ti. Hoi, hoi, hoi. Aimulung aroi nung. Rwtamun khat ka kun. Usapang danterai mutungai. Knaunu ni hoi mo. Hoi, hoi, hoi. Nini mung kisa, nini mung sai di, porichoi kisa. Ang Rabi Kumar Debbarma. Bini mung khe Rabi Kumar Debbarma, bo khai Gabardini. Hwnkhe chwng bono swnglainai review, bo bahai nangjakha gan rok. Khe nwng bahai ma tongjakha bini gan khnai, to tongjakha? Ang khub khna tongjakha. Bo tei omo khuna besaro khlai tongo. Bo to studio rok bono thangwi thangwi ma tongo. Rang puisa aji ma tongo rwchabwi. Mannai, mannai, tamo chini channel through di bo. Bo sinimung mannai, hwnkhe norok contact khai mannai bo bai. Bo hai thanani siya bagwi. Bo khe no belai kaham gan rwchabo na. Belai kaham gan rwchabo. Ekdom khorang khwnathok, tei sur bai ekdom perfect, notes rok ekdom khwnathok. Hwnkhe norok contact khai mannai bo bai basa. Hwnkhe aswkno tini bagwi hambai. Norok Tiprasa Vlog channel no like khai di, share khai di, subscribe khai di. Subscribe khai di. Hambai, tata.